Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size yumuşacık bir börek tarifi vermek istiyorum. Bu böreğin özelliği dilim dilim hazırlanıyor olması. Hem yapması çok kolay hem de sunumu ve lezzeti her deneyen tarafından çok beğeniliyor. Mutlaka siz de denemelisiniz. Hadi hemen tarifimize başlayalım. İlk olarak böreğimizin sosunu hazırlayarak işleme başlayalım. Bir tane yumurta kullanacağım. 4 yemek kaşığı yoğurt, 100 gram eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sodayı çırpma kabımıza alalım ve güzelce iyice malzemeler karışana kadar çırpalım. Şimdi diğer malzemelerimi ilave ediyorum. 2 su bardağı kadar peynir, beyaz peynir kullandım. 3 su bardağı kaşar peyniri rendesi. Burada peynir miktarlarını siz ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz çeşit peynir de kullanabilirsiniz. Yarım demet maydanoz ve bir pakette kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. Tekrar malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Böylece iç harcım hazır olmuş olacak. Böreğimin sosuna tuz eklemedim çünkü benim kullandığım peynir tuzlu bir peynirdi. Ama siz tuzsuz, mesela lor peynir tercih ederseniz biraz tuz ilave etmekte fayda var. Şimdi böreğimizi sarmaya geçebiliriz. Tezgaha bir tane yufkamızı açıyoruz. İç harcını göz kararı 5'e bölüyorum. Tüm yufkalarıma yetmesi için. Benim yufkalarım biraz büyük olduğu için 5 tane kullanacağım ama daha küçük yufkalar kullanacaksanız sayıyı artırabilirsiniz. Şimdi ikinci kat yufkamızı da üzerine yerleştiriyoruz. Aynı işlemi bu yufka için de yapacağız. Toplamda 5 kat yufkamı üst üste yerleştirerek böreğimi hazırlayacağım. Şimdi 5. ve son kat yufkamı da seriyorum. Üzerine son kalan iç harcımı da yayacağım. İç harcımı da yerleştirdikten sonra yufkaları çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo haline getiriyorum. Böreğimi 3 parçaya bölüyorum. Böylece buzdolabında daha rahat bir şekilde saklayabileceğim. Tezgahı streç filmimden açıyorum. Üzerine böreğimi yerleştirerek saracağım. Buzdolabında bu şekilde dinlendireceğim. İlk parçayı alıyorum. Bu şekilde hazırladım. Şimdi diğer iki parçasına da aynı işlemi uygulayacağım. Böreğimizi bu şekilde sardıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Ama ertesi gün pişirmek istiyorsanız bir gece de bekletebilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır. Şimdi gelelim böreğimizi pişirmeye. İlk olarak tepsimi hazırlayacağım. Bunun için pişirme kağıdımı alıyorum. Biliyorsunuz pişirme kağıdı kullandığımızda tepsimiz kirlenmiyor, börekler tepsiye yapışmıyor ve tabanları da daha güzel bir şekilde pişiyor. Pişirme kağıdımı tepsime yerleştirdim. Şimdi buzdolabında bekleyen böreklerimi alıyorum. Bol soslu ve iç harcıyla olduğu için börekler yumuşaktı ama dolapta bekleyince çekti ve dilimlemek için çok daha güzel bir kıvam aldı. Eğer vaktiniz limitliyse bu aşamayı derin dondurucuda da yapabilirsiniz. Derin dondurucuda daha kısa sürede toparlanacaktır böreğiniz. Şu şekilde dilimlediğinizde bakın içi çok güzel gözüküyor. Bu şekilde yaklaşık 1 santimlik dilimler çıkartıyorum. Diğer böreklerimizi de dilimleyerek dondurucuya kaldıracağım. Börekleri bu şekilde bütün haliyle dondurucuya kaldıramayız. Çünkü donmuş halde dilimlemek bayağı sıkıntı olacaktır. O yüzden dilimledikten sonra dondurucuya kaldırıyoruz. Yine aynı şekilde az önce tepsiye dizdiğim haliyle dilimliyorum.
Dondurucuya kaldırmak için fermuar poşetimden çıkartıyorum. İçerisine birbirine tam değmeyecek şekilde yan yana böreklerimi sıralıyorum. Ve bu şekilde dondurduğumda börekler birbirlerine yapışmıyor. Tane tane içerisinden alıp tepsiye dizebiliyorum. Tepsiye dizdikten sonra da çözülmesini beklemeden üzerine yumurta sarısı ve yoğurt sürerek fırınlayabilirsiniz. Yine ilk yaptığınız andaki gibi taze ve lezzetli olacaktır. Yufkanızın boyutuna göre börek sayısı azalıp artabilir ama yaklaşık 30 civarında olacağını tahmin ediyorum. Böreklerimi tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzerlerine 1 yemek kaşığı yoğurtla çırptığım bir tane yumurtayı sürüyorum. Her yerlerine gelecek şekilde sürebilirsiniz. Şöyle yanlarına da gezdiriyorum daha güzel kızarması için. Şimdi böreklerim fırına gitmeye hazır. 200 derecede önceden ısıttığım fırında fansız bir şekilde altı üzeri kızarana kadar pişireceğim. Böreklerimizi fırından aldık. Hepsi çok güzel bir şekilde kızarmış. Mis gibi kokusu var. Hemen ilk sıcağı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Kabartma tozu ve soda olduğu için çok güzel kabardılar. Aslında buraya dizdiğimizde aralarında bayağı boşluklar vardı biliyorsunuz. Şimdi aralarında hiç boşluk kalmadı. Çok sıcak ama yumuşaklığını göstermek istiyorum. Puf puf, çok lezzetli. İçerisine dilediğiniz başka malzemeler de ekleyebilirsiniz. Biz peynirli yaptık ama farklı harçlar da hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır. Mutlaka denemenizi öneririm. Bu tarifimi beğendiyseniz ve denerseniz Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında fotoğraflarını bizimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı videonun altına yazarsanız yine bizi mutlu edersiniz. Videonun sonuna sevdiğimiz diğer börek tariflerinden de ekliyoruz. Onları da izlemeyi unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.